এভাবে ড্রিঙ্কস অবস্থা তোমার বোনরে কেন মারছো? Bai, ami bo Bangla bhasha so pari na bai. তোমার বাড়ি আমবাসা? Ami, ho. কোন জায়গায়? Ambasa Shanti Bazar. Shanti Bazar. Bumani? Bano. Tamni bagwi? Bano tamni bagwi bano amtwi bimani kam khaiba. Rupa tam khai? Bo mana no komol kang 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 komol no no haiya, tuma bisa no haiya. Sudung kakai ekta rigi. Komol ni bagwi da norok walai? Hwnkhe Rupa no tam bai bukha na? Hwnkhe bono Rupa no tam bai bukha? Yak bai. Hwnkhe bokhorok da phali kha na tamo? Hwnkhe borok bini sala bono ni sutuyo, bana bono bukha. Ako, jesa borok tong tamo bukha nang yak bai da bu, bokhorok da phati na tamo? Yak bai. Bokhorok phati kha? Bokhorok phati kha. Tabuk GB sak nogo tabuk? Ang sini tam. Para boro Rupa ni? Mandai. Mandai o. Rupa tam khai oro? Utoro Satmukhi samung khaio. Satmukhi o samung khaio. Mandai bo jaga ni? Mandai, abo nang thangya. Nini mung khe? Ang mung khe Sukorani Debbarma. Sukorani Debbarma, para boro? Ambasa Kamalpur, Shanti Bazar. Bisi bwswk wngkha bo bai sinilaimani? 2 bosor. 2 bosor. Ek logi tonglai na norok? Norok khe kuno. Baba ek bosor ek logi tongya mane bo bai ang aro ta ba tongo ta mane bini lungo 25 ani lungo 25. Je norok ek logi ta chuwak nwnglai tini? Ek logi no nwnglai kha? Norok kaijak kha. Oh, nwng Aboni saka bo kaijak kha. Oh, phek phek khe rwlai kha ta? Ni aboni saka bo kaijak kha. Mane ani bo, mane. ঘটনাটা আমরা কইতে পারি না, আমার দিদি ফোন করছিল, বাড়ির মধ্যে এমন চিল্লাচিল্লি হইতেছে, আইয়া দেখি মহিলাটা ওইখানে চিপাতে পড়ে রয়েছে, রক্ত মাখা। আর যে মহিলা মেয়েটা মারছে, ওই মেয়েটা এখানে বসে ছিল, বসে ছিল। কে মারছে? ও দিয়া দেববর্মা নাকি? দিয়া দেববর্মা, বাড়ি কোথায় ওনার? বললো তো আমবাসা। আমবাসা। যে এখানে ভাড়াটিয়া থাকে, তাই কি করে এখানে? এখানে তারা হোটেলে কাজ করে। হোটেলে? হ্যাঁ। কোন হোটেলে? ওই যে কি জানি কয় এটাকে, সাতমুখী হোটেলে। ও, তাই এই হোটেলে কাজ করে না? দুজনই কাজ করে, দুজন একসাথেই আইছে বাড়িতে। দুজন এক লগে থাকে? এক লগে থাকে না, দুই রুমে দুজন থাকে, কিন্তু ডিউটি করে এক লগে আইছে। ও, কতদিন হয়েছে এখানে ভাড়া? তারা তো 8 মাস 9 মাস ধরে আছে এখানে। 8 মাস, 9 মাস। এই জায়গাটার নাম কি? এই জায়গাটার নাম হচ্ছে শান্তিপাড়া, কচুবনি। PS বুজরুক না? আপনার নাম? আমার নাম জুটন দাস। জুটন দাস।